Үтүө күн буоллун, күндү сахам сирин дьонугар. Саҥарыах иннинэ саныыр, оҥоруох иннинэ толкуйдуур бу дьоһуннаах киһи майгыта. Үчүгэйэн бу сиргэ биэриини саҕалыыбыт, эһигиниин бииргэ була кэллим, мин ыытааччы Индира. Айар дьоҕур хантан кэлэрий? Төрүттэргэр баар буолуо дуу, эбэтэр айылҕа эйигин анаан маанылаабыта дуу, эбэтэр ону сайыннарыахха эрэ наада дуу. Бүгүҥҥү күҥҥэ ол туһунан кэпсэтиэхпит. Дьол курдук биэриигэ ыалдьыттыы кэллилэр. Степанида Иванова хаһааҥҥыттан хоһоон айарга холоммутун, ону тэҥэ Москва куоракка Билингва оҕо айымньытын күрэҕэр Сайына Петрова ситиһиитин уонна Черлидин хамаандата Новосибирск куоракка тиийэн хайдах күрэхтэспиттэрин туһунан бүгүҥҥү биэриигэ кэпсэтиэхпит. Эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын 4 2 38 97 диэн нүөмэргэ эрийэн биэрээриҥ. Күндү көрөөччүлэр, ысымыс оонньуулаахпыт. Ысымыс оонньууга кыттан баҕалаахтар сотовайгытын илиигитигэр ылыҥ уонна бу курдук ыйытыыга хоруйдааҥ. Черлидинг ханнык дойдуга үөскээбитэй? Сөптөөх хоруйу биэһин биэс 33 нүөмэргэ ыытыҥ, «Жизнь» диэн суруйаргытын, биирдэ тэйэргитин бука диэн умнумаҥ. Онтон аан бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт көрөөччү Бичик кинигэ кыһатыттан дьиктилээх бэлэҕи тутуоҕа. Дьиктилээх бэлэххэ түөрдэн араас сакалаат, ону таһынан саҥа дьыллааҕы кырааскалыыр остуоруйа, кумааҕынан оҥоһуллар сэлиичээн, харыйаҕа иилэр оонньуур уонна чэпчэтиилээх купон угуллубут. Маннык бэлэҕи атыылаһыан баҕалаахтар 500 156 нүөмэргэ эрийиҥ. Күндү көрөөччүлэр, билигин оттон бу биһиги оонньуубутугар, ысымыс оонньуубутугар хайаан даҕаны кыттыҥ, үчүгэйэн бу сиргэ биэриини кытта бииргэ буолуҥ. Кэбээйиттэн төрүттээх Степанида Иванованы кытта билигин бастаан билсиэххэ, ол курдук кини бу күннэргэ бастакы кинигэтин сүрэхтээтэ. Степанида, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чэ, бастаан бэйэн тускунан билиһиннэр. Бүгүн эмиэ дьикти дьикти кэһиилээх, Умнуллубат түгэннэрдээх күн кэлбитинэн барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Мен бу быйыл саҥа кинигэ таһаардым «Ыраас санаам» диэн издательство Сахада таһаарарга көмөлөстө уонна главный редакторым Саргылана Семеновна Спиридонова. Аты бэйэн тускунан кэпсиэрэ буоллахха Кэбээйиттэн сылдьаҕын дии, дьэрэ? Мин Кэбээйигэ Кэбээйи улууһугар Лүксүгүн диэн бөһүөлэккэ Ньидьили эбэ хотун үрдүгэр турар бөһүөлэккэ онно төрөөбүтүм. Уонна Сангаарга дьонум онно олороннор оскуоланы онно бүтэрбитим. Нууччалыы кылааска үөрэммитим. Инньэ гынан сахалыы һуччутоһуохтук билэр этим кыныма дьоммут курутун сахалыы тыыннаах дьиэҕэ сахалыы эрэ кэпсэтэр буоланнар сахалыы онтон мин дьиэбэр иһин саҥара аҥарар этим. Ол гынан баран нуучча оскуолатыгар үөрэммит буоламмын курутун тулалыыр дьоммун кытары нууччалыы эрэ кэпсэтэр этим. Ол ата чоҕунан Сангаарга ньучча оскуола төрүөрүннэҕин дии. Ол ата сахалыы маннык өйдүүгүн эрэ саҥараргар иһин бир ньуччалыы саҥарарга ыарырҕатар этим эһэ. Оччоҕуна дьэ сахалыы хаһааҥҥыттан саҥарар буоллуҥ? Ото дьэ бастаан үөрэххэ медицинскайга киирэрбэр куһаҕаннык саҥарар этим. Ол гынан баран үөрэнэрбэр уонна үлэлиирбэр нууччалыы нууччалыы үөрэммитим миэхэ үрдээҕин көмөлөспүтэ. Онон үөрэхпэр иһин ыарырҕаппат этим. Дьэрэ. Онтон бу хоһоон айарга чоо хаһааҥҥыттан холоннуҥ? Хоһоону 2008 сыллаахха кыра-кыра хоһоон курдук киирэллэрин улаханнык аахайбат этим, суруммат этим. Ол гынан баран куоракка олорорбун һоччо сөбүлээбэт, таас дьиэҕэ олорорбун сөбүлээбэт буоламмын чааһынай дьиэҕэ атастаспытым таас дьиэбин. Ол онно бэс чагдаҕа быыһыгар ол дьиэм турар этэ. Тииҥнэр сүүрэ сылдьаллар, чычаах ыллыыр. Сибэкки бөх олордобут. Сергеляска шоссе птицефабрика диэки. Ол баҕар айылҕам эмиэ көмөтөбүтэ дуу, онно тиийэн бараммын, дьэ арай биирдэ маннык хоһоон киирдэ. Хоһоон тыллара бэйэлэрэ кынаттанан киирэллэр, кэккэлэһэн тураллар, тутан ылыы дэһэллэр. Ону баара илииһим суох, өйбөр отой туппаппын, тутан ылыах курдукпун. куотан хаалбыт курдуктар. Дьэ онтон уруучука буламмын, суруйуох курдук буолабын, хоһооннорум тыллара куотан ырааппыт буолаллар. Илиискин уруучукаҕын укта сырыт, биһиги эргиллиэхпит, кэккэлэһэн туруохпут, тутан ылыы дьэһиэхпит. Диэн хоһоон кэлбититтэн дьэ болокунуот буламмын кырдьык даҕаны бу хоһооннорбун аһаран кээспэккэбин кыра-кыра сурунуохпун наада быһыылаах дии санааммын суруйар буолбутум. Оччоҕуна ити тыллар эйиэхэ бастаан көтөн кэлбиттэрэ Бастаан көтөн киирбит хоһоонум ити курдук этэ. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ онтон блокнот ручка ыллыҥ уонна тутатына оччоҕуна эйиэхэ мин холобура Степанида миэхэ хоһоон наада айаҕын да диэтэхпинэ айаҕын да эбэтэр хайдаҕый? Уох, оннук отой кыайан айбаппын, иэйиим бэйэтэ хайдары киирдэҕинэ, оччоҕуна эрэ суруйабын, айабын. Аха. Дьэ өссө хоһоон. Ийэ тылым диэн бу сахалыы иһин билэн эрэбин, үчүгэйдик билэбин диэммин дьэ суруйдум. Ийэ тылым уһугуннарда, тулабын атыннык көрдөрдө, уутуттан уһуктубут киһилии харахпын туора сотуннум. Ис туругум уларыйда, барытын сэргэхтик истэбин. Кэһиэҕирбит куолаһым дуораччы туойуоҕун баҕарда. Сахалыы дорҕооннор этиилэр сүрэхпэр чугаста эбиттэр. Холбуу тутан наардааммын хоһуйуохпун баҕардым. Уһуннук да утуйбуппун, ис турукпун билбэккэ, чугас соҕус сылдьыбыт ийэ тылым аргыстаспыт. Бу сахалыы билбэт киһи диэтэххэ сүрдэ олус диэн хомоҕой тыллардааххын. Аһата кинигэ сүрэхтэниитигэр чэ маннык бэйэн чугас доҕотторгун, аймахтаргын, табаарыстаргын ыҥырбытын дии. Чэ ол күн туһунан кылгастык сырдат. Дьэ бу төрөөбүт күммэр сэтинньи алтыс күнүгэр кинигэбин сүрэхтэниитин тэрийбитим Тээйэ банкетнай залыгар. Ол онно билэр-билбэт дьоннорум элбэх дьон кэлбиттэр этэ. Үксүлэрин да билбэт курдук этим. Ол гынан баран наһаа үчүгэйдик ааспытыттан бэйэм салайаммын, тэрийэммин ыыппытым. Инньэ гынан астыммытым. Уонна оҕолорум үчүгэй баа фуршет тэрийбиттэрэ. Ону эмиэ дьоннор бары астынаннар олону сэргээбиттэрэ. Инник гынан оҕолорбор бу миэхэ көмөлөһөннөр, итинник улахан тэрээһиммэр илии-атах буолан көмөлөспүттэригэр итиитик истинник мин кинилэргэ махтанабын. Онтон эн ырыаларгын ким ыллыырый уонна ким мелодиялыырый? Бу хоһоонноргун буолар буллаҕа дьэ. Хоһооннорбун. Ото дьэ Ким хайырый ыллыырый? Быйыл сайын бу Александр Дмитриев Таммах диэн маннык песенник таһаарда. Ол песенникка мин үс хоһоонум ырыа буолан киирбиттэр. Аха, бу кэннитигэр бу манна автордар. Ол быстаргар онто бу мин олоробун аха барбын. Бу наһаа үчүгэй маннык песенник таһаарбыта онтон Махтал Александр Дмитриев Тамакка. Он өссө мин билэрбинэн Константин Мохначевскай Константин Мохначевскай икки ырыаны суруйда. Ол ырыаларым ыраас санаам диэн уонна туох таптал вальса диэн ырыаларым билигин сүрдээҕин Саха радиоҕа уонна Саха Виктория радиотыгар сотору-сотору иһиллэллэр. Ыраас санаам. Ыраас санаам үрүмэччи буолан, мин тулабар эргийдин. Ыраас санаам саҥа хаар буолан, айылҕабын киэргэттин. Ыраас санаам иэйии буолан, хоһооннорбор холбостун. Ыраас санаам матыып буолан, ырыаларга ылланнын. Ыраас санаам чугас дьонум, үөрүүлэрин үрдэттин, ыраас санаам өрөгөйдөөн өрүкүйэн эргилин, ыраас санаам күлүк буолан батысыһа сырыттын, ыраас санаам көтөн тиийэн мин доҕорбун дьоллоотун диэн ырыа. Онтон бэйэн санааҕар бу кырдьык даҕаны ол иэйии биирдэ эмэ киирэр диигин дьи. Аха. Ону бу айар айар дьоҕургун ким көҕүлүүрүй уопсайынан муза хантан киирэр эйиэхэ? Отон Хайдах даҕаны этиэхпин оннугу билбэппин, эмискэ баҕайы бэйэтэ түүн буоллун, күнүс буоллун айаннаан да истэхпинэ, оннук хайдах эрэ хоһоон киирэн кэллэҕинэ, билигин баҕас дьэ ыламмын суруна сылдьабын. Сурунаммын онто бу кинигэбэр 36 хоһооммун киллэрдилэр. Ол эрэн оттон бэйэн. тус бэйэҥ айбыт хоһоон наһаа 36 штука буолбатаҕа буолуо дии? 200-тэн таха хоһооннаахпын. Вау! Оччо хорох хоһоонноргун ханна гына хытыраан? Эбэтэр хаһана хатаҕын эбитэр? Ото кэлин баҕардар эмиэ кинигэ таһаттарыам буоллаҕа дии. Аа, наһаа үчүгэй дьэ. Холонон көрөн санааларбын хоһоон гынан хоһуйдум, сүрэхтэн тахсар тылларбын сатыырбынан суруйдум. Бүөмнээн ааҕан биэрэрбин болҕойоҥҥун истээриий, ыллыктаах үтүө сүбэҕин ылыныаҕым, этээриий. Кириитикэлээн самнаран, кэҕиннэрэн кэбиһимэ, сүрэх иэйэр тылларынан суруйбуппун сэмэлээмэ. Сахам тылын сахалыы саҥалыы Сааһылыырга үөрэнэбин, сүтэрэ сыспыт саҥабын сөргүтэртэн үөрэбин. Наһаа үчүгэй хоһооннордооххун, онтон бу ньууччалыы үөрэммитин дии, онтон биир эмэ ньууччалыын хоһооннордооххун дуу, тоҕо ньууччалыы суруйбаккыный? Нууччалыы да киирбэт. Суруйбаппын. Биир да хоһоонум почти суох кыыспар эрэ анаан суруйбутум. Ол хоһоонум онтон билбэппин үчүгэй билигин. Дьикти эппэттэ дьэ чоҕуна эйэхэ айылҕа анаан ити хоһооннор ыытара буолуо да? Баҕар оннук буолуо. Эн били бастаан иэйиҥ айылҕаны көрөн баран уһуктубутубут дьи. Оннук аха. Дьити эмиэ интэриэһинэй түгэн буолар. Сепонуттан мин билэрбинэн билиҥҥи үйэҕэ WhatsApp бар дии. Мин WhatsApp мин санаабар элбэх сахаҕа элбэх доҕору бэлэхтээтэ дии саныыбын. Уонна бу айар дьоҥҥо олох күүстээх күүс көмө буолла дьи. Аһаан оттон эн WhatsApp группаҕа төһө элбэх бу айар группаҕа бааргыный, бөлөххө бааргыный? Туох наһаа элбэххэ баар буолбатахпын. В основном туох дьэҥҥэ айар кут ырыалаах алааһы дьэҥҥэ баарбын. Онно сорҕор эмиэ киирэбин, тахсабын. Аха, наһаа элбэх бириэмэни ылар. Онон хоччо суруйсарбын хороҕор үлэлиир игин буоламмын иллэҥим суох буолар. Аһаа, чэ, көрөөччүлэргэ уонна бу хоһоон айар дьоҥҥо, дьоҥҥор баҕа санааҥ. Айааччыларбар уонна мелодия суруйар дьоннорго мин инникитин даҕаны маннык айар куттара кинилэри арыаллыы сырыттын, өссө элбэх хоһооннору, ырыалары, мелодиялары суруйа сырыттыннар, доруобай буоллуннар, үөрэ-көтө сырыттыннар, бу дьолтон үөрдүннэр. Степанида, эйиэхэ эмиэ айар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьол 200 хоһоону өссө да сытар диигин, онтон эмиэ үчүгэй баай кинигэни үүннэрэн таһаараргар сөп. Чэ, эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, үчүгэйэн бу сиргэ биэриини кытта бииргэ буолуҥ, сымыс оонньууга кыттаргытын бука диэн умнумаҥ, мантан күнүс өссө интэриэһинэй буолуон билигин кылгас тохтобул. Үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрө олорор бука бары Сахам сирин дьонугар өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэ уонна барҕа махтал. Эһиги эһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабын. Онтон өскөтө эһиги үчүгэйин бу сиргэ биэриини хатылаан көрүөххүтүн баҕарар эбит буоллаххытына, интернет өҥөтүн туһаныаххытын сөп. НВК Саха тириэн онлайн.ру саайка киирэҥҥит проектар диэн салааҕа киирэн үчүгэйин бу сиргэ биэрии хатылааһынын көрөр буолаарыҥ. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Сунтаартан сылдьар Саина Петрова бу Москва куоракка Билингва оҕо айымньытын күрэҕэр ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Бу туһунан сиһилии кэпсиэхтэрэ төрөппүт Татьяна Петрова уонна эбии үөрэхтээһин институту учуутала Анна Владимировна Петрова. Үтүө күнүнэн! Чэ, Анна Владимировна бастаан эйиттэн ыйытыам сөп. Бу эһиги ыраахтан олорон эбии үөрэхтээһин ыытар эбиккитчи. Бу үөрэхтээһин хайдах курдук барарый? Маны кэпсээрэ. Бу ыраахтан үөрэтии 2009 сылтан проект курдук киирбитэ. Россия үрдүнэн уонна биһи республикабытыгар эмиэ. Ону доруобуйаларынан хааччахтаммыт оҕолорго компьютер босхо бэриллибитэ уонна тас оборудованиета эмиэ. Уонна ол оҕолор холобура оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы ол компьютерынан через Skype программанан ыраахтан олорон үөрэнэллэр. Ону биһиги педагогтарбыт төрдүнтэн тахса педагог үөрэтэр. Ол курдук холобура учуутал быһыытынан хас оҕолооххунуй? Мин холобура нормабыт тиэхэ ставка 12 оҕо буолар. Ол быһыгар Сайыына баар. Сайыына уже үһүс сылын үөрэнэр миэхэ. Служба консультаций по русскому языку диэн пятый одиннадцатый класс диэн курс. Вот. Онно оҕолор бу оннук проект 2009-тан киирэ илик иннинэ оннук оборудованиены игин олох тута илик этилэр. Билигин оҕолор оннук үөрэҕинэн, оннук форманан үөрэнэр буоланнар олус сайыннылар. Элбэх конкурстарга кытталлар. Биһи направлениелар была предметной уонна өссө познавательнай, техническай диэн направлениелаахтар. Оччоҕуна нуучча тылыгар үөрэтэр буолаҕын да? Аха, нуучча тылыгар. Оччо Сайыналыын бу Сайына Москва куоракка баран кэллэ дьи. Дьэрэ хайдах кинини талан бу Москва куоракка ыытаһырдыгытый? Бу Биһиэхэ улаана ыам ыйыгар балаһыанньа кэлбитэ. Второй московский открытый конкурс творческих работ учащихся диэн. Ол под эгидой ЮНЕСКО диэн этэ. Онно биһи өссө ол ыам ыйын иннинэ Сайына бу Хатан журнал эмиэ оны бэлэм буол хаһыакка эмиэ кытта сылдьыбыппыт. Кинилэр буоллаҕына тыа сирэ мин дойдум диэн конкурс эмиэ биллэрбит этилэр. Онно сахалыы Сайына бэйэтин Күндээйэ туһунан суруйбута. Ол иннинэ НПК ыытар этибит, научно-практическая конференция, онно эмиэ топонимика хайысхатынан кини бу дэриэбинэтин аатын хантан кэлбитин туһунан эмиэ чинчийии үлэни ыыппыта. Ол түмүгэ курдук буолбута. Сахалыы суруйбута, ол кэнниттэн нууччалыы билингва диэн икки тылынан, ол иһин иккис тылынан биһи переводтааммыт, онно кыттарга быһаарыммыппыт. Уонна ыыппыппыт ыам ыйыгар. Онтукабыт балаҕан ыйыгар биллэр диэн буолбута результат түмүгэ. Ол иһин балаҕан ыйыгар бу уже сентябрьга үөрэх сылаһаламмытыгар бу финалга Саина Петрова киирдэ. Бу бу ыйга бу сэтинньи ноябрь дии. Онно кини Москваҕа ыҥырыллар диэн сурук кэлбитэ электроннай. Үөрүүлээх этэ. Дьэ, Москваҕа көтөн тиийдигит. Конкурс туһунан кэпсээ. Конкурска отуттан тахса регион бар диэбиттэрэ. Жюриларын туох омуктарын бааллар этэ жюрилга. Кыыһымыттан долгуйа диэммин бэйэм наоборот долгуйбутум бастаан. Онтумна хата кыыһым бэйэтэ уоскутунан үчүгэй баатык бэйэтин тылын көмүскээбитэ. Түөрт теманнан хоруйбуттара этэ, түөрт темаҕа араартаабыттара. Ону туохха киллэрэн олордоннор биирдии-биирдии уступайдаабыттара. Ол онно ол кини бэйэтин дойдутун туһунан сочинениетын көмүскээн дьон биһирэбилин ылбыта. Үчүгэй диэбиттэрэ. Оттон дьэ төһө үчүгэйдик көрүстүлэрий? Үчүгэй биир это били порттан уже бээлэрэ такси ыҥыраллар, гостиница дииллэр. Ну отой туох курдук этэ. Ити хаартыска баран эрэрдьи көрөҕүт? Ити конкурс Москваҕа сылдьар кэмнэрэ. Сылдьар кэмнэрэ. Бу туохха турабыт? Ити выступайдааммын турабыт. Оҕолор грам дипломун ылан уже түмүгэ көстөр. Оччоҕуна бу конкурска кыттааччылар бары доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор да? Ох, доруобуйаларынан хааччахтаах оҕо ох биһиэрэ баар этибит. Ээ, да? Бары доруобуйа оҕолор атын били туох омук сирдэриттэн иин бааллар да. Аны аһара хайаабыттара это били Хаҕа көрбүттэрэ. Оны ити миэстэлэһэн кэллигит чоҥоно? Миэстэлэһэн диэн буоллубут. Оны бэйэбиттэн хоһуйбуппут. Оны хайык дуу диэн улахан главное участие диэби курдук эрэ аналах барбыппыт диэби курдук. Отон сайына оччоҕуна туох туһунан аахтын? Дойдутун туһунан. Кэпсиирбэ постепенно тахсан Онтон туох бу айымньы сочинениетыттан аһабыһа тардан иһитиннэриэххит дуо? Халыыта бар, онон учалыыта бар. Чэ, хахалыыта. Бу холобура, мин олорор бөһүөлэгим 1956 сыллаахтан Күндээйи диэн ааттаммыта. Күндээйбит суруйааччыта Николай Егоров улуус хаһыатыгар суруйуутунан кырдьаҕастар кэпсииллэринэн Күндээйэ сирин үс күөлэ ойуурун саҕатынан толору быччары уулаах үһү. Уҥуоргу тыата тараах тииһин курдук аччаан көстөр эбит. Ону көрбүт бастакы сахалар күндээрэн түһэн тоҕо үчүгэйэй, аата үс Күндээйэ буолуохтун диэбиттэр. Холобура, ону бу эмиэ нуучалыытыгар үчүгэй байтык күн тэйэр отражается от озера диэн маннык переводтаабыппыт. Онно бу топоним Багдарын Сүлбэ Иванов этиитинэн бу окончание ие. Используется при обозначении величия громадности предмета. Отсюда значение названия Күндэйи Улуу Эбэ, Великая госпожа вода диэн. Инньэ диэн саҕалаабыта ити вступление буолар. Онтон быллаана дьэ бу дойдута үлэһит дьоннорунан биллэрин туһунан, агрошкола туһунан, сайыҥҥы лааҕыр туһунан, ону барытын Сайыына презентациятыгар эмиэ көрдөрбүтэ Москваҕа. Уонна бу Институт новых технологий кэлэн Москва барыхтан бэлэмнэммиппит кылгастык. Уонна бу самый бүтэһигэр буоллаҕына Для того, чтобы мечты сбывались, нам, молодым, необходимо получить хорошее образование, приложить все усилия, чтобы получить специальность, возвратиться в родную и любимую нашу Күндяю, строить современную жизнь. Я думаю, так оно и будет диэн түмүктээх. Сахалыытыгар эмиэ диэн хоруктаах. Хачугэджи. Онтон туох ким сайыны өссө туох дьарыктааҕый, тугунан сөбүлээн дьарыктанарый? Такин дьэ мээнэ олорбатыттан араас конкурстарга оскуола иһинэн ыытыллар конкурстарга кыттар. Бу туан дистанционно эмиэ араас конкурстарга кыттан ара элбэх туох грамоталардаах сертификаттардаах. Атын туох эбии дополнительный туох кружоктарга сылдьар. Ону маны оҥорорун сөбүлүүр. Муодур уһуйдаан быйыл туох дизайнер дизайнер курдук сахалыы таҥаһа туохтаан бөһүөлэктигэр көрдөрбүппүт. Оннук араас туохтарын уруһуйдаан хайан били туохха таһаарыан баҕарар. Сөбүлүүр уонна кыралаан кыралаан хоһоон остуоруйа эҥин айарын сөбүлүүр. Мин эбии эттэхпинэ бу сайыны миэхэ бэйэтин кэһиитин аҕалбыта Сунтаартан. Үчүгэй бу харысхалы бэлэхтээбитэ Москва барар. Бэйэтэ оҥорбута да? Бэйэтэ оҥорбута. Иккиэн наһаа көмөлөһөммүт. Сайыны Москваны сөбүлээтиҥ дуо? Дьиэ наһаа үчүгэй бөҕө Онтон бу эбии үөрэхтээһин биирдии учууталга түөрдүн бу учуутал баар диэтиҥ. Бу түрдүн учууталга 12-ли оҕо бар да. Аха, бу саха сирин үрдүнэн үлэлиир буоллахха ким Биһиэхэ буоллаҕына 600 600 тахса үөрэнээччилэрдээхпит. 654 онно холобура ол ставкаҕа 12-лии, онно 24-түү или 16-лыы оҕо буолуон сөп холобура. Бары улуустар бааллар. Бары улуустар проекка. Хоту улуустартан холобура бүтэрбит оҕолор уже биирдиилээн ол доруобуйаларынан хааччахтаммыт оҕолор бүтэрбит буоллахтарына холобура суох буолуохтарын сөп. Үс игин улууска суохтар холобура оннук проект кыттыылаахтара оҕолор. Туох онуттан өссө үлэҕитигэр туох баарый бу эһиги үлэҕитигэр эбии үөрэхтээһиҥҥэ инникитин иһин туох план баарый сайдыа түтүөр? Аха, эбии үөрэхтээһиҥҥэ биһиги конкурстары тэрийэбит, ол научно-практическай конференциялары тэрийэбит, онно оҕолору кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Уонна бу Российская электронная школа диэн саҥа бу биһи институкка кэллэхпитий, Центр дистанционного образования уларыйан, ол хаҥа киирэн эрэр бу билигин. Ото бу сайына сочинениета тугунан сөбүлэттэрэн бу миэстэлэстэй. Атын сочинениелары атын дьон гиэнэ хайдах эрэ холобура. Тон туох чакайтан улахан атына хуох этэ. Улахан атына хуох буола кинилэр дааны бээлэринэн металларынан холобур шөбатык быһарын сään туох хайаабыттар билбэтим. Кинини Сайына оттон улааттаххына туох үлэһит буолуоххун баҕараҕыный? Бэккин да? Сайына все сувенир оҥорбута дии бу Международные дети Азии. Дети Азии. Сувенир Онно кини эмиэ бастакы миэстэни ылбыта. Да. Туох Ол бэлэм бол хаһыат конкурсун тэрийбитэ. Конкурсу тэрийбитэ онно үчүгэй бай сахалыы Сахалы харысхал курдук Дети Азии диэн сурук Дети Азии Якутия диэн суруктааммыт харысхал оҥорбуппут төгүрүк. Онно эмблемалар били спортивный били хаҥа туох көрүҥнэр киирбиттэрэ дии. Ол биэс көрүҥү маннык туоҕун оҥорон кольцой оҥорон баран ол иһигэр эмблемэлэрин оҥор диэн курдук. Онтон бу ким Сайына бэйэтэ өтө уруһуйдуур эбит, дизайнер буолан баҕарар эбит. Тачча төрүттэригэр инник айар дьоҕор баар да тугуй инник уруһуйдуур. Бааллар, аха. Ээ, ол иһин ититтин сатыыр. Татьяна Владимировна бу Анна Владимировна аха бу маннык оҕолорго эһиги туох диэн баҕа санаа тиэрдиитий төрөппүттэргэ оҕолорго Мин буллаҕына бу оҕолор кыттыҥ диэм этэ. Туох баар биһи холобура ыраахтан ыытар конкурстарбытыгар хас педагог барытын ону тэрийэн оҕолору үчүгэйдик активно кыттыҥ диэм этэ. Төрөппүттэр онно эмиэ көмөлөһөн бары бииргэ үлэлэһиэххэ наада. Оччоҕуна эрэ холобура ыраах баран кэлиэххэ сөп. Москва курдук. Бүгүҥҥү күҥҥэ биэриигэ кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар уонна бу улахан ситиһиигитинэн эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун сөп. Онуттан тус олоххутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну үлэҕитигэр тахсыыны баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, үчүгэйэн бу сиргэ биэриини кытта салгыы бииргэ буоларгытыгар билигин хаалбыт кэмҥэ биһиги эдэр ыччаты кытта көрсүөхпүт. Онон дьэ Сахам сирин дьоно сэргэхсийиэхпит сотору кэминэн ысымыс оонньууга кыттарга бэлэмнэниҥ, сотору кэминэн ысымыһы хатылыаҕым. Чэ, көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, үчүгэйэн бу сиргэ биэриини кытта бииргэ буоларгытыгар билигин ысымыс оонньууну хатылыыбын. Дьол курдук ысымыс оонньууга кыттыан баҕалаахтар бэлэмнэник уонна сөптөөх хоруйу биэһин биэс 33 нүөмэргэ ыытыҥ. Жизнь диэн суруйаргытын, онтон биирдэ тэйэргитин бука диэн умнумаҥ. Ыйытыым диэн маннык черлидинг ханнык дойдуга үөскээбитэй? Аан бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт көрөөччү Бичик кинигэ кыһатыттан дьиктилээх бэлэҕи тутуоҕа. Дьиктилээх бэлэххэ түөрдэн араас сакалаат, ону таһынан Саҥа дьыллааҕы кырааскалыыр остуоруйа, кумааҕынан оҥоһуллар сэлиичээн, харыйаҕа иилэр оонньуур уонна чэпчэтиилээх купон угуллубут. Маннык бэлэҕи атыылаһыан баҕалаахтар 500 156 диэн нүөмэргэ эрийиҥ. Күндү доҕоттор, чэ билигин биһиги көрсүөхпүт. Ол курдук черлидинг хамаандатын кытта диэбиккэ диэри биһиги эдэр ыччаттарбыт оҕолор олус улахан конкурска баран, слетка баран кыттыыны ылан кэллилэр. Билигин биһиги оҕолору кытта билсиэхпит. Чэрэн, үтүө күнүнэн. Бу бастаан эһиги бэйэҕит тускутунан кылгастык билиһиннэрэргит буолла сөп. Билигин эһигини Саха сирэ бүттүүнэ көрөр. Онон чэ кытаатыҥ. Мин Соловьев Айсан диэмин. Хотугу Илиҥҥи федеральнай университекка үһүс курска ФТИ институтугар үөрэнэбин. Студенческий отрядка икки сылбын дьон. Салгыы. Мин Академический Захарбын. Горный институт үөрэнээччитэбин, СУФУ үһүс курсун. Мин бэйэм эмиэ быйыл студенческий отрядтарга быйыл баскыбын үлэлиибин. Алгы. Мен Ушницкий Александр диэмин Евкийскэй үһүс курска үөрэнэбин, студенческай отрядка бу сылтан үлэлиибин эмиэ. Мин аатым Семенова Карина. ХИФУга якын үөрэххэ үөрэнэбин. Группам буллаҕына якутская литература диэн. Бастакы курспун магистрамын. Аха, слетка бараһартыгыччы. Бу слет туһунан сиһилии кэпсээн эрэ хахайрын дьонугар. Карина. Бу слет толору аата Всероссийский слет студенческих отрядов диэн буолар. Ол эбэтэр бу биһиги сайын аайы көрөр үлэһиттэри паалар бытта устудьуон этэрээттэрэ, стройотрядтар холобура. Биһиги буллаҕына бу быйыл биэһэн сэттис сыллаах үбүлүөйүнэ буолуо да сылга бараммыт Новосибирск куоракка баран хайаан кыттан кэллибит. Бу студеннар этэрээттэрэ бары. Ол эбэтэр командирдар, комиссардар бары биир туох хамаанда буоламмыт төһө буолан барбыппытый? Уопсай делегация биэһэн Бу Новосибирскай биэһэн түөрт буолан барбыппыт аха. Экраҥҥа биир хартыскаларбыт. Бу быйылгы хартыскалар. Бу үҥкүүбүт черлидингмыт көрүҥэ быһа тардыы буолар. Бу слетка бу аҥардас закрытие эрэ бырааһынньык эрэ буолбакка манна творческай арааһынай күрэхтэһиилэр бааллар, конкурстар бааллар. Уонна бу спортивнай күрэх биир көрүҥүнэн черлидинг буолар. Ол онно бу биһиги кыттан кыттан кэллибит уонна иккис миэстэ буолары иһитистибит. Хас командаттан ото иккис миэстэ буоллугутуй? Бес федеральный округтан. Биһи бэйэбит бу Дальневосточный федеральный округ представляйдаабыт. Онно ол этэҥҥэ иккис миэстэ буоллубут. Үчүгэй. Оччо тохтооҥ эрэ эһиги бу Саха сирин оҕолоро бу Уһук Илиҥҥи уокурук аатыттан киристиит тугуй дуо? Оннук оннук. Отон тоҕо эһиги эбэтэр хайдаҕай дуу? Отон Дальневосточный федеральный округка мынык квота берилер. Бачча оҕо маннык кыттар, бачча оҕо маннык кыттар диэ кудук. Она бу Дальневосточный округка бар республикалар, регионнар бэйэбит икки ардыбытыгар баарсаммыт, ким ханна кыттарын баарсан биһэммит кытыын ылбыт этэҥҥэ иккис миэстэ буолбут. Саха сиригэр квотабыт элбэх этэ дии. Быйыл элбэх этэ. Черлидиҥҥа буллаҕына 12 спортсмен баар буолуохтаах. Вот. Оны барыта туохтар капитаннар, командирдар буолуохтаахтар да эбэтэр тугуйду? Ну, пода. Бары, бары командир, комиссар, комиссар, боецтар эмиэ бааллар. Бу слетка кэлэн кыттыыны ылаллар. Туох курдук бу үлэ сезонун түмүктүүр аамы улахан мероприятие буолар он иһин. Всероссийскай буолар буолаажы. Аха. Оны төһөр билимнэннигити? Бу үөрэх дьылыттан күһүн слетка барбытын билээт ол квотабытын үллэстээт уже бэлэмнэнэн саҕалаабыт. Эһиги бу черлидин диэн мээнэ туох буотах баттажы син киһи кыра даҕаттан уруккуттан өр иин дьарыктаммыт буолуохтаах буоллаа дии. Аха, ону иһиттэн хаһаҥыттан дьарыктана сылдьаҕытый хайдаай? Туох кырдьык аһаа сөпкө таан киһи холобура ылладааны үҥкүлээбэт. Онутун биһигин аһаа маннык ол күрэхтэһиигэ маннык улахан профессиональный туоха көрбөттөр булаакатык командир холобура универсальный буолбат холобура дии. Ону холобура биһиэхэ оҕолорбут хорохтор урут үҥкүүнэн дьарыктаммыттар, хорохтор тон дааныйдаахтар, туора базалаахтар холобура ким Саша. Тон мин бэйэм бу физкультура институтугар үөрэнэбин. Онно ол бу бастакы курстан бу гимнастика дьарытына киирбитим. Ол бу дьарытынаммын бу черлидинга арый бэлэмнээх курдук тиһананным бэйэбин. Ол гимнастика движениеларын ол туохха черлидинга Дьары төлөпүөн кэллэ көрсөххө эрэ. Алло, истэбит? Алло, здорово. Здорово. Ага, бу мэ хаалсын эрэбит. Бу студеннар стилен сүрэхпитин аатырыы сонно боппуруостаахпыт. Ити туох баҕалаах оҕо барыта комиссар им буолар дуу или талыллын хайдах эрэ куоластаан дуу диэн. Онно ити көтөн бараллары барытын уйуналлар дуу или студеннар бэйэлэрэ толору стипендияларын мунньунан индиокут. Чара ким эппиттери? Үчүгэй вопрос. Биэхэ сылын ахсын командирдер уонна комиссардар оскуолалара ыытыллар. Кини саас ыытыллар, республиканскай буолар, уонна Хотугу Илиҥҥи федеральный университет эмиэ бэйэтэ туспа эмиэ ыытар. Командирдары, комиссардары бэлэмнээн таһаарар. Ити оскуола хаан кэлбит оҕолору, боецтары хайдах командир буоларга, хайдах дьону түмэргэ, хандах курдук комиссарскай үлэ барыахтааҕын индио курдук барытыгар мине үөрэтэбит. Ник оскуоланы ааспытын кэннэ, этэҥҥэ ааспытын кэннэ кини отряд тэринэн баран үлэҕэ киирэр. Она сезон объем береллер. Объем береллер, ханна үллэрин ыйаллар. Ол курдук үлэ ааһар, онна кини бу үлэтин түмүгүнэн лучший командир комиссар баһарыллар. Ол курдук быйыл лучший командир Саха сирин хаамай бастыҥ командира Борисов Василий буолбута. Спарта командира, онна лучший комиссар Бояринова Нюргуяна буолбута. Дьэ, ити төлөбүргүтүн айаҥҥыт суолун хайдах уйунан бараҕытый диэн ыйыттылар дии. Бу бу сылга биһини оттон бу сылга буолуода туох СУФУ иһинэн туох профсоюз бар ППО СУФУ олор ол хайаабыттара. Өйөөбүттэрэ Өйөөбүттэрэ биһини ол махталбытын диэддибит олорго. Она өссө министерствоттан улахан өбүл бар, Министерство профобразования, Министерство молодежи, она адаатын. Онтон урукку слеттарга бара сылдьыбыккыт Захар? Урукку слеттарга мин быйыл баскыбын үлэлээтим. Ол иһин быйыл баскыбын ол слетка һырытым да. А так быйыл хыдьамын үчүгэй впечатлениялаахпын. Үчүгэй баайы барыта күлүү, көрүү, барыта бэйэбит курдук интерестээх оҕолор мустубуттар. Онон онно барыларын кытта билсиһэн, көрсүһэн, ин араас омуктары кытта барыларын кытта билистибит диэххэ наада. Үчүгэй баай эбит. Отон көрсүү чааһа эйин тэрээһин хайдаҕай онно? Олус үчүгэй ол көрсүү өтүнэ. Биһини Новосибирскай куоракка үчүгэйдик көрсүттэрэ, онно хас биирдии ол региональное отделение биирдии иккили куратордаах этибит. Ол куратордар биһини онон-манан сырытынарбыттара. Ол курдук били Нож музейи, экскурсия по ночному Новосибирску, онно нож били в планетарий дьылпытын. Ол тэрээһиннэр үчүгэйдэр этэ. Онно открытие, закрытие олох үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Ону барыта үчүгэй. Мин, мин бэйэм икки э, Үһүс тугум буолар, хэп слетум буолар. Биһин бес сылыгар бу Элираһыл Москваҕа буолбута, юбилейный туоҕа тэрээһин этэ. Олох наһаа үчүгдүк ааспыта, хэп. Бу бэйэтэ олох Кремлевскай дворецка буолбута. Онно тугайын саҕал бэйэм бастакы тугум слетум була дии, ол иһин олох боростук наһаа түккэрбит, наһаа үөрбүтүй уонна туох буолна киһи бэйэтин аһарбытын курдук биһи курдук интерестээх дьоннор буолна бары бары парадкалаах, бары Бары үөрбүтэ көппүттэр наһаа иши ону көрөн баран киһи олох мин бэйэм маннык улахан туох организация чилиэнэ буоларбыттан киэн туттабын диэн ханаабыны киирэн да киирэр хас биирдии барбыт оҕоҕо киирбитэ буолуо дии саныыбын. Онтон былырыын былааны Челябинск куоракка буолбута. Ол онно биһиги бу бастакыбытын бараммыт бу эмиэ Челидин хамаанда биһи эмиэ Уһук Илинтэн биһиги этибит Хаха сирэтэ. Ону Аны биһиги үһүс миэстэ буолбуппут. Вот быйыл буоттан Иккис буолубут Сайдааттар сайдан иһэр буоллах. Оччоон ньүмэргин төһө бэлэмнэннигит диэтигит уопсайынан ити элбэх буоллаххаччы хаандаҕытыгар. 12 дебит. Хаанды. Бу күһүҥҥүттэн бэлэмнэммиппит. Примерно Хэнтэп ый ортотуттан инчэ буолуоду. Аны ыарахаттары көрүстүү тутуох эмэ кыммаккыт кыанаҕат хайдаҕый? Ыарахан бөҕөтө баар бөҕө улаадьымнык. Дьарыктанар сирбит миэстэтэ. Сорох оҕолор хаһан даҕаны били дьарыктамматах, билбэт буолахтара дии. Уонна бэйэтэ даҕаны хаха иһигэр хаҥа кэлэн эрэр буолан киһи хоччо хайаабат, оттон били күн аайы көрбөппүт дии. Бу YouTube иэн баар буолан арааһына интернет бу ситимиттэн көрөммүт, хайааммыт. Хамсаныыларын онтон аха. Онтон бу слет эһиил саха иһигэр буолар диэн дии. Манна дьэ бэлэмнэнээһин хайдах баран эрэй? Бэлэмнээһин күүскэ бара турар. Ыччат үлэтин министерствота ити өттүнэн ити вопроска үчүгдүк үлэлии сылдьар. Ол курдук сотору кэминэн Центральный штаб комиссара Екатерина Сергеевна Красева кэлэн собранияҕа түмсүүгэ кыттыыны ылыахтаах. Ол курдук биһиги бу Новосибирскайга, Челябинскайга, Москваҕа сылдьыбыт оҕолор Бу организационнай группаҕа киирэммит, маныска кэлэр слету үчүгэй таһымҥа ыытыахтаахпыт. Бу слет хайдах слеттар хайдах ааспыттарын көрүппүт, туох минустааҕын, туох плюстааҕын, хайдах туох үчүгэй эбитий, хайдах гынахха быдан үчүгдүк барарын биллэхпит де. Онтукпутун кэлэр сылга дьэ туттуохпут. Очо слет эмиэ бу маннык бу ыйга болар да хэтиннига эбэтэр хайдаҕай? Эһиил саха иһигэр буолар буоллаҕына? Октябрь бүтүүтэ. Былаан быһыытынан октябрь бүтүүтэ то Ноябрь саҕана. Тон хылаас сиртэн тымныы иһиргэ кэлэн Дьэ, хадыр ону токуйдаатым дьэ. Билигин Новосибирскайга хайдах хатай халлаан туруга? Новосибирскай куоракка эмиэ халлааммыт минус 11 иин этэ. Хин довочат тымныы этэ ханаада. Халкынна сииктээх ол иһин. Биһиэхэ майгынныыра. Маарынныыр эбитин ханаага кэлдибит Хаар элбэх Отон эһиил ыытар буоллахха хадыр халаас игин соҕус эрдэҕин ыыта эһиэхэтин наада дьи. Аны дьон кэлэн тымныйан. Учитывайдыр ханаада. Сеп. Онутан черлидинг диэн хорох дьон өйдөбөккө олороллоро булуо дьи. Карина кыратык баһаар. Черлидин маны тилер. Черлидини, аэробиканы, гимнастиканы бартын холбоон кэбиһэллэр. Биир курдук көрөлөр хэп. Аны Холобура бу аэробиканан дьарыктанар оҕо кэлэн эн чилиидиргин мутта, эн гимнастикаҕа мутта хатыгын буна чаас не курдук Ини буолбатах бэйэлэрэ таҥастарыттан тиийэ тутта-хапта сылдьалларыгар тиийэ олох уратыта туох улахан хэп чилиидин диэн холобура икки аҥаар мүнүүтэлээх буолуохтаах хайаан даҕаны уонна кини үксэ туох силовой өттүгэр ол эбэтэр үөһээ үөһээ маннык ыстаныахтаах Астаныахтаах үөһээ уонна туох эмиэ баар буолуохтаах, растяжка эмиэ баар буолуохтаах, ол шпагаттар, үөһээ маахтар, холобура хэп. Уонна тон бэйэтэ условиятыгар маннык чэй баата курулла сылдьар бу пируэттар, пирамидалар, поддержкалар баар буолуохтаахтар. Били атын холобура аэробиката уратыта диэн кини то поддержкалардаах араһынай. Сөпкө кэпсэтиибитин салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит үчүгэйэн бу сиргэ биэриини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ билигин кыратык сэргэхсийэн ылыахха уонна черлидинг нүөмэриттэн көрүөххэйиҥ эрэ быһа тардан. Тас сүрэхтэри тилиннэрэ сатаан Үтүөлүүн мөкүлүүн өккүһэр сүрэхтэргэ анаан Тулуйар дьэни тумнаммын Тулабын тылынан уоттаммын Тугунан тыыннаах халабын Туххайбаппын Кэлэйэр хомойор саа. Уҥуордаан көҥүлү мин аттаан Тыл уотугар умайарга бэлэммин Оттон эн бу кутаттан иттэҕин Буолбат то атаскан киһигин Сахалыы тыллааххын Ол иһин эрэ билигинэн тыыннааххын Бу тэтимин аар эргитэҥин аҕал Сахалар бар махтал уонна айхал Сырдык кыымнаах сытыы хатыылаах Сүрэҕим тэбэрин тухары көр тыыннаах Эт хайа баарый муҥура суох дириҥ Куйаар диэҥит көрө иликпин Билэ иликпин өйдүү иликпин Мин бэйэм муҥура суох дириҥмин Тулуйар диэни тумнаммын Тулабын тылынан уоттаммын Тугунан тыыннаах халабын Туххайбаппын Кэлэйэр хомойор санаабар Кэлэри күүтүөх да баара Кэрэтэн сырдык хараҥа мөккүспэппин Эттитэҕитиҥ ду итиннэ өскөтүн Наһаа үчүгэй. Сэрэ. Наһаа үчүгэй хамсаныылары көрдүбүт. Манна кэлиҥ эрэ оҕолор. Наһаа ол дьиги көрөбүт. Камера онно баар. Чотон билигин бастаан кылгастык үҥкүлээбит дьон буоларгыт быһыытынан бэйэҕитин билиһиннэриҥ эрэ. Мин аатым Васильев Кеша диэн. Бэйэм Горный институт иккис курсун студенабын. Мин аатым Васильева Таня, Ньурбатаһы дьон педагогическай институт магистранабын. Үтүө күнүнэн мин Белорусская Маша диэммин бэйэм ХИФУ АДФ-тыгар бастакы курска үөрэнэбин магистраммын. Үтүө күнүнэн Самсонова Нария ХИФУ педагогическай институт үһүс курсун устудьуонабын бэйэм Ньурбата сылдьабын. Бэйэм бар дьоммор приветпин тириэрдиэхпин баарабын уонна бу күҥҥэ ситиһиилээх күнү. Үтүө күнүнэн Борис Руслан диэммин Институт физической культуры и спорта Үөрэнээччитэбин үһүс курспун, Хаҥастан сылдьабын. Оттон бу музыканан, бу ырыанан эһиги үҥкүүлээбиккиттэн ыратах? Аха, дьэ тоҕо кыайдыбыт тиһаныгыт, тоҕо иккис место буолбут тиһаныгыт, я? Атыттар хайдахтар этэй, атын командалар? Биһиги поддержкабыт элбэх этэ. Араас маннык оҕолору үөһэ көтүтэн, ыстанан хайаан поддержкабыт элбэх этэ. Ты Маша үөһэ тахсаргын куттаммаккын да уол саныыр турдун дии үчүгэй байдык үөрэ-үөрэ. Уох антон. То, конечно, оннук куттанар моменттар бааллар, түгэннэр. Олорон киһи маннык эрэнэр буолуохтаах. Кинини өйүүллэрин то маннык чувствуйдаан диэ курдук эрэнэбин. То бу эмиэ атастарым, доҕордорум буолан быһыытынан туох баарбынан эрэнэбин. Оччоҕо хас сааскыттан эн холобура дьарыктанаҕына бу маннык көрүҥүнэн эбэтэр? Мин бу бэйэмэр да гимнастиканан дьарыктана сылдьыбытым. Ол дьарыктана сылдьыбыт иһин база баар диэххэ сөп. Онно бу слетка барарбын билэммин бу дьарыктанан хаҕалаабыппыт. Аа, наһаа үчүгэй дьэ. Дьэ, оттон оҕолор чөл олоҕу төһө тутуһаҕытый? Тутуһабыт да? Аха. Сөп, эһиэхэ үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, онуттан өссө хамаандаҕа өссө даҕаны ситиһиилээх буоллун. Дьэ, көрсөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ курдук наһаа үчүгэйдик оҕолор кытта билистибит, оҕолор наһаа үчүгэй үҥкүүнү көрдөрдүлэр. Оттон Карина, холобура, ити туох черлидин туох маннык хамсаныылар араас хамсаныылар баар буолуохтаахтар да? Аха, итиннэ. Эбэтэр хайдах хамсаныылар баар буолуохтаахтар? Ити этэн аһарбытым курдук ыстаныылар үөһэ блин ыстанна диye ол холобура. Ол оннук, онно растяжка баар буолуохтаах, хайа шпагат түһүөхтээхтэр, онно үөһэ ити поддержкалар, ити поддержка диэн бэйэ-бэйэни үөһэ таһарааһын, үөһэттэн маны түһэрээһин, үөһэ аҥар диэки көтөҕөөһүн индия курдук. Ити инник зрелище маннык улахан үчүгэй кыраһыабай хартыына оҥорооһун. Ити ини поддержка диилэр. Итини поддержка дииллэр эбит да. Мен атына ханаабытым дии. Сөп, онтон Карина мин билэрбинэн эн оҕолору дьарыктыгын дии эмиэ. Туохха дьарыктыгыный ити хас саастарыттан гимнастикаҕа дуу эбэтэр бу черлидинг туоҕар дуу? Бэйэм олох кыра эрдэхпиттэн алтыс кылаастан аэробиканан дьарыктанабын. Чурапчы улууһугар биһиэхэ аан маҥнайгынан аэробика кэлбитэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ол онно дьарыктанар этим. Онтон кэлин кэлэн бараммын бу ХИФУга ХИФУ сборнайыгар киирбитим аэробикаҕа. Онно түөрт сыл утумнаахтык дьарыктанан бараммын ол бүтэрэн бараммын билигин кыра оҕолору, оскуола оҕолорун аэробикаҕа дьарыктыыбын. Оттон эһиги бары туох командирдар, комиссардар буллахаччы, бары этэрээттэрдээх буллахаччы, бу этэрээттэргэ тиийэн туһунан сырдатыҥ эрэ. Мин холобура бу сылтан командирдаабытым, бэйэм отрядтаахпын, Альфа диэн ааттаах, бу сыл бу сайыҥҥыта үлэлээн саҕалаабыппыт. Икки сезон үлэлээппит уопсайа. Бастакы сезоммут куоракка ааспыта, онно 30 оҕолоох этим. Ону этэҥҥэ аһардыбыппыт. Ол кэнтэн икки сезоммут Нам улууһун Үөдэй нэһилиэгэр буолбута. Онно сүрбэ сэттэ оҕолоох тахаммын үлэлээппит. Бастакы сезоҥҥа буллаҕына туох куоракка бу туох туох диэххэ строительный округ тихи хайааппыт. Ол буону хомуйбуппут, кыракий дьиэлэри көтөртүлээппит. Оттон иккис сезоҥҥа улаан уже үлэбит ыарахан этэ, онно үс уопсай дьиэни көтөрбүппүт, онно тэлгэһэлэри ол бу урукку хаалбыт акылааттарыттан ыраастаабыппыт. Оннук курдук үлэбит ааспыта. Бүттэ. Сөп. Мин хранитель Тыгын Дархан хранитель отряд командиры олон, отрядпыт иккис сыл иккис сылын үллиһидер. Былырын куоракка үлээппит, быйыл икки сыл куоракка үлээтибит. Дэриэбинэҕэ быйыл икки сезон икки сезоҥҥа таххарыттыбыт. Ол туһунан Захар Ишудик сиһилии кэпсиэҕэ. Онно отряд аҥара быйыл Амурскай областка космодром Восточный тутуутугар кыттыыны ылбыта. Бу Айсен эппитин курдук, мин эмиэ Тыгын Дархан аатынан хранители этэрээт комиссара буолабын. Быйыл быйыл баскы сезоммун үллээн түмүктээтим. Эппитин курдук, баскый бар манна куоракка Табаҕа нэһилиэгэр благоустройствоҕа үллээппит. Иккис ыйбар Тахан Нам улууһун Никольскай дэриэбинэтигэр Тахан дэриэбинэни эмиэ ыраастааһын үлэтигэр үлэлээтибит. Оннук Бүттэ. Аха, Антон? Мин Боотур диэн этэрээттээхпин. Максим Киревич Амосов аатын сүгэр. Төрүттэммитэ үһүс сылыгар барда, үс сыл анараа түөрт төрүттээбитим. Биһи бу бастакы ылбытыттан хаалаан наар бу куоракка пригородтар бааллар де. Маган, холобура де. Биһи ол Магаҥҥа үһүс сылбытын үлэлээтибит бастакы сезоммутугар. Оттон иккис сезоммутугар Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгэр тахсаммыт сүүрбэччэ оҕо буоламмыт тахсан үлэ бөҕөтүн үлэлээн киирдибит. 400 оҕолоох, 400 киһи олорор трибунатын туппуппут. Ону таһынан эргэ улахан былыргы зал баарта оҕолону көтөрбүппүт. Ону таһынан үлэлии турар арочный зал муостата маннык аллараа түһэн хаалбытын уотарбыт көтүрэннэр хаҥаттаан маннык төнчөлүгэр түһэрбиттэрэ. Вот итинник ону таһынан биһи аҥардас үлэнэн эрэ муҥурдаммакка биһи харааһына тэрээһиннэр ыытыллаллар бу штаб СОСУПУ чэрчитинэн холобура үгэскэ кубулуйбут ыллаа-ыллаа гитара ону таһынан бу РСО ыытар игры РСО диэн бэйэтэ эмиэ спартакиада баар хэп хайын дьон олох бары долгуйаан ахан олох кыһаллан ахан бэлэмнэн ахан кыттабыт ол оннук тэрээһиннэргэ ону сө веревочные курсы аны сө туох баар буолааччыный Футбол күрэхтиитэ. Үлэтин таһынан биэхэ өссө туох баар. Араас акциялар, эстафеталар баалар. Ол курдук Добро РСО-ян бу сыл тохсунньу ыйыгар төрүттэммитэ. Хас биирдии отряд үтүө дьыаланы оҥорон атын отрядка эстафетнай палочканы биэрэр. Ол курдук хас биирдии уонна студенческай отрядка сыһыаннаах дьон бары үтүө дьыала оҥоро сылдьабыт. Холобура, Холобура, тохсунньу ыйга хас күн этэй? 15 этэ. Студенческий городок улуустар тахаммыт хаар ыраастаабыппыт. Улуустаа номнуо төрдүн градус этэ. Онно гынан бастакы добро РСВО туга ону төртөмү Онтон эһиги курдук бу ситиһилээх устудьон буоларга хайдах буолуохха нааданы? Билигин оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолор билигин биэриини көрө олороллоро буолуо. Эми эһиги курдук буолуохтарын баҕарбыттара буолуо. Чэрэ, кэпсээҥ эрэ. Бу СУФУ үөрэҕэр араас туохтар бааллар, ол бу туохтар организациялар общественнай. Ол онно барытыгар кастомаккар киирэн иһиэххэ наада, барытыгар бэйэҕин бэрэбиэркэлэнэн көрүөххэ наада. Ол курдук бастакы курстан туохпутугар посттан үлэлээн саҕалаабытым мин бэйэм институтум поһуттан ол кэттэн бу иккис курска сылдьан бу стройотряд баарын дьонно билбитим онно бу Айсен эппитин курдук школа командиров и комиссаров бастакы тугун выпускнигабын Ону ол кэнниттэн дьэ бу стройотрядка үлэлииргэ бэйэбин холоммутум диэххэ. Онно бу оскуола оҕолоругар барыларыгар этим туохтан да аккаастаныман барытыгар сөбүлэһэн иһин барыта оннук оччоҕо олоххут э бу студент олоҕо үчүгэйдик интэриэһинэйдик ааһыаҕа диин. Өссө ким этэрий? Оттон мин студент олоҕун интэриэһинэйдик аһардыахтын баара булахытына тутуу этэрээтигэр киирэн үлэлээн айыҥҥы өттүтүгэр һин биир айын оннук иллэҥ булаан һин биир туһалаахтык атаарарга оҕолору кытта бииргэ түмсэн элбэх доҕоттордонон үчүгэйдик күлэн-үөрэн көрүлээн активнай буоларга короче активнай позицияны тутарга үчүгэй көмөлөөх туһалаах движение диэххэ наада. Аха. Оттон самый сүрүнэ мин ханаабар бириэмэни хатаан аттарыныахха наада. Холобура, чабай дневник ылаҕын, уонна онно тугу гыныахтааххын барытын маннык хайыгын, хурнаҕын хэп. Тын бу сөпкө этэллэр били бэйэҕин холунан көрүөххүн наада. Кэлэн баран хас да организация холобура киирэн бараҥҥын бэйэҕин холунан көрүөххүн наада, бэрибэкэнэн көрүөххүн наада. Онно кэнники киһи хайыыр билэр миэнэ эбит диэн аатаххына олох ис-сүрэхпиттэн кыһаллан туран хайыгын. Чэ, эһиэхэ хамандыырдарга, комиссардарга үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны бу курдук айа-тута сылдьыҥ уонна оттон биллэрин курдук элбэх доҕордоох уонна үөрэххэ ситиһиилээх буоларгытыгар. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит дьэрэ ысымыс оонньуубут кыайыылааҕын биһиги булан ыллыбыт Өлүөхүмэ куораттан. Ол курдук Черлидин ханнык дойдуга үөскээбитэ диэн сөптөөх эппиэти аан бастакынан биһиэхэ ыыппыт Евдокия Малышева. Эппиэтэ Америка холбоһуктаах штаттара диэн буолар. Онон дьэ ысымыс оонньууга кыттыбыт дьоҥҥо эһиэхэ бука барыгытыгар махталбытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр, отон бу ысымыс оонньуу кыйбыт көрөөччүм дьиктилээх бэлэҕи сүүйэн ылла. Үчүгэйин бу сиргэ биирини кытта өрүүтүн бииргэ буолуҥ, бука бары чөл туруктаах буолуҥ, спордунан дьарыктаныҥ, аныгыскы биэриигэ көрсөххө диэри.